I teraz chór z Warszawy, chór Okrągowej Izby Lekarskiej Medicantus pod dyrekcją pani Beaty Herman. Znowu dostojny, 3 latek, nie wiem, nie jestem lekarzem, to się chyba już wyszło z wieku niemowlęckiego, prawda? To już jest małe dziecko. W każdym razie chór, który wyłonił się z dawnych śpiewaków chóru Akademii Medycznej. Także nie mogli żyć bez śpiewu, to jest uzależnienie, które jest absolutnie dopuszczalne, i założyli zespół, który już zdobył 2. nagrodę na festiwalu Kolędowe Serce Mazowsza, no i także brał udział w wykonaniu mszy G-dur Józefa Haydna oraz zdobył brąz na 11. Międzynarodowym Festiwalu Muzyki Chóralnej imienia Feliksa Nowowiejskiego w maju bieżącego roku. Nieżyjąca Nina Nowowiejska pewnie by się cieszyła z takich osiągnięć państwa. Chór, który wykona 3 utwory. Najpierw będzie uroczy anonim polski Dobranoc ci Anusieńku, a potem może 2 słowa o twórcy Jan Maklakiewicz, bo to bardzo ważna postać dla polskiej muzyki chóralnej. Na pewno śpiewając w różnych zespołach otarli się państwo o jego kompozycję. Otóż dla wiadomości lekarskich zmarł na skutek błędnej diagnozy buturu brzusznego w 1954 roku. Był uczniem Romana Statkowskiego i sławnego francuskiego kompozytora Paula Ducas w L'École Normale w Paryżu. Jeden z pierwszych stypendystów, który został wysłany do Paryża na studia, potem była ich cała plejada, począwszy od Zygmunta Mycielskiego poprzez Tadeusza Szeligowskiego czy Krzysztofa Meyera, którzy głównie trafiali tam do Nadii Boulanger. Przyjechał Maklakiewicz do Polski, założył chór Kościoła Świętego Krzyża w Warszawie. Był to jeden z najbardziej znanych i cenionych zespołów. No to też miał dla kogo pisać. No i wykorzystał tekst pięknej kołysanki Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Pamiętają państwo, kochanie, dobranoc, już jesteś senna i widzę twój dzień na ścianie. I noc jest taka wiosenna, jedyna moja na świecie, jakże wysławię twe imię, ty jesteś mi wodą w lecie i rękawiczką w zimie, i tak dalej, i tak dalej. A potem będzie standard When I Fall in Love, a więc jak się można zakochać. No i na końcu melodia ludowa z Istrii. Chór Okręgowej Izby Lekarskiej z Warszawy, Medicantus i Beata Herman, zapraszamy.